At the stop sign, turn right onto Ocean Avenue, then turn left onto Pacific Street. Turn left onto Pacific Street, then take the first left onto Nielsen Way. At the light, turn left onto Nielsen Way. In half a mile, turn right onto Olympic Drive. Go past this light, then at the next one, turn right. Bula, bula Naita Silasa. Na dua beka na marama Naita sa tabu tu qo. Dou bula, dou bula vinaka turaga Knight. Ni bula, ni bula qo mai Santa Monica. Hi. Thank you. Santa Monica Police. Ke vinaka. Keirau vakabula tiko yani, vakamoce vei kemuni na veiwekani ni varogo tiko mai. Dua ga na cawili ga qo na ceva kei Los Angeles, na vanua Santa Monica. Draki vinaka tu na siga nikua, siga Vakarauwai, qo e California. Me keirau sa draiva cake tale tiko ena city o Los Angeles. Vakabula tiko yani vei kemuni kece. Sa loloma tu yani, nuitaki ni Siga Tabu vinaka vei kemuni. Na siga nikua, na vanua ni tiko kina mai Viti, Australia, Niusiladi, vanua vaka-Esia. Sa loloma tu yani vei kemuni kece. Loloma tale ga vei keda na tiko qo i Amerika, kei iratou na tiko mai Europe, Igiladi, kei ira na Tokalau e loma. Sa loloma tu yani vei kemuni kece, ni qai vakacegu vinaka. Ni moce, naka Esther, naka Semiti Vunibaka, Vani Gauniqio, Tia, naka vakalevu na sarasara mai, Gade Tuimasi, Chris Tamanivalu, naka vakalevu na sarasara mai, Sila Vosa Mana, LK, Latu Finau, Vinesi Seruvatu, dou bula vinaka. Meme Ratu Veilawa, Lavinia, bula vinaka. Jimmy Junior, Joape Sovea, dou bula vinaka. Dou bula mai Niusiladi. Akesa Tamai Beka, bula vinaka madam. Selasa Tora Naita, loloma tu yani. Vuvale na Tamai Beka, vuvale na Koroi Samanunu. Mili Vakamoce, naka vakalevu na sarasara tiko mai. Kei kemuni kece na qai sarasara vakamalua, sa loloma tu yani mai Santa Monica with love.